Uriana hinahulongan itu hata, horas ma dihamu saluhutna. Horas. Hami sian parhaldu HKBP Kebayoran Baru, pasaton selamat hari Minggu, tuhamu saluhutna di dia pe maringanan. Adorang sotapuka, parminggota, martangiang nahohom mahita. Nuang bongot mahita tu parsauran nabadia rap dohot debata di tonga-tonga ni Huriana tapahibul marwata lau mamuji ibana mared de mahita sian buku ende nomor 706 ayat sada dohot tolu.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nungati buhian di idah rohaku Jehovah, ninna ibana do. Haholongan sa leleng-leleng na, hubahen makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho, mar hite-hite denggan basa. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata, pargugo na suatu dosan, sailehon jalapatubu madihami, haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyaon nami, ganup ari asalam tugu, lehon madihami, holong ni roha na somar pangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami, pakirimon na mangulu, asa marlas ni rohami, mabayan lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul mahamu. Mari di mahita sian buku ende nomor 15 ayat 8. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik na pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo naturasmu, asa martuaho, jalaleling mangulu, ditano na nilihon ni Jehovah di batam diho. Patik panopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mananglakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidak kon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu di bata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan di bata sai pergugoy mahami mangulahon naombar tu pati kami. Amin. Marinde sian buku ende nomor 673 ayat 1-2. Guru
Rap mahita jongjong. Ta topoti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala mengangguk dosa nami. Macai jod-jod huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambayan nami naroai. Dang huhaulongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni, tama dori masamu, jala uhumam muhami tu hamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuang tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sahi urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dot alani goar munamadiai. Ale Tuhan, say asi maroham dihami, halak nadangolon. Amen. Tangihon hamu ma baga-baga di debata taringat tu hasesani dosata. Satokid dohu tadi koko alai papungu-pungoku ho mahau muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku utabunihon bohiku satokin maradopokko. Alai marhite-hite dengkan bahasa salele nilelek na hasiaku ho ninna jauh basi paluaho. Hasangapun ma di debata na diginjang. Amin. Kudul pahamu. Marinde sian buku ende nomor 760 ayat sada. Asa
Mangihon hamuma turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Ende Walu ayat 5 sahatu ayat pitu. Isedo ulaning ibana nama naik sian halongonan jala marpangut sadea tu hasudungan ni rohana dituruni hau utemanis au manugbuli holong ni roham laos disido di ai inat taho disido ho di tubuhon nama nubuhko. Bahen maahu songon titin sahap tu bagasan roham, songon titin sahap tu botohonmu. Aitung nagogo do roha olongoni, songon gogo di hamatean tahe, tung na jorbu do pangiduruan lai, songon jorbu ni banua toru tahe. Nalana, songon nalani api, songon hilap sian Jehovah. Rope akka ay magodang dang tarbaur hotsa anggo roha haholongani. Jala dang taraup akka batang ay. Tumsura pe olo sada bawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna. Bayan ali ni roha haholongoni nian dang pardudi ibana disi. Ido sahatna. Martua do natu mangihon hata ni dibata jala na umpepusa. Marinde ma sian buku ende nomor 656 ayat sada rap mahita jongjong. Taha tidak kom maha porsiatai songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jauba ido ama pargogo na suatu dosan natuo polangi dotano au porsea di Yesus Kristus anan i debata jaubana sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabiat satodi perbadia andoran suabubuan. Ido tuata nantu mau na bernit dibangun menisilatus nama te terpajal di bana di hau pinersilang na tua tu benaturu dun ditanom di namula mangulu di hari patulohon naik surgo lau hundu tu siamun di mata Jehovah. amanai pargugun suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sokot tanoon mangumumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia jaladong sadauria na badia uria atau para halak Kristen akan nabadia do dia saing dosa do dia tai namandok ulak mangulu sogot daging jalan nong mate do dia ngon na surah sudah. Amin. Hundul mahamu. Tabegi matik ting di huriata. Titing di Huriata Minggu tanggal 20 walu Juni 2020. Parjolo Minggu patoluhon dung Trinitatis. Sadarion ima Minggu patoluhon dung Trinitatis. Paduahon pangapulion. Nah di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020 pukul 10 toluwip nunga di Patupa Huriata Pangapulion tu keluarga Ridwan Sirait Boru Tambunan Sian Sektor Sion. Siala parmoding ni Abraham Sirait tanggal 10 tolu April 2020.
patoluhon parmingguon new normal. Di minggutta sadarion di patupa huriata do parmingguon pangaradeon tu mangadopi new normal. Parmingguon di ihuthon sude parhalado dohot keluarga. Jala disiarhon langsung manang streaming. Anggiat sude ruas nihuria mangihuthon parmingguon on di tonga bagas tabe. Simulasi parmingguon on tongdo tapatupa sahat tu minggu nanaing ro. Molo adong ruas nihuria nanaing mandohoti parmingguon, jumolo mendaftar marhite parhalado manang tata usaha gereja. Toktong ni sosohon tu sude ruas nihuria. Ima lansia sekolah minggu dohot akan namar sahit menahun. Isarani sesak napas manang asma, diabetes manang gula, jantung, cuci darah rutin, paru-paru, asa marminggu di tonga bagas nabema. Di patupa huriata do live streaming, mamuka tapa masa parmingguon new normal. Paupaton, ibadah chapel. Pinabotohon tu sude ruas ni huria, nasi hol rohana martangiang manang beribadah di gereja, na ni hobasan ni padita, tangan so tapatupa parmingguon songon nasomal. Nilaian kesempatan tu keluarga manang kelompok, hari minggu manang rabu sore, dohot ketentuan jumolo marboa-boa tu petugas gereja, sekretariat dohot padita. Peserta nama dohoti maksimal 15 halak, jalan nahipas pamatangna. Molo di hari Minggu pukul 10 sada wib. Palimahon aksi sosial Pokja COVID-10 sia. Tegar dalam badai dohot seksi sosial. Hari Sabtu tanggal 4 Juli 2020 pukul 10 sada wib di patupa huriata do marhite kelompok kerja COVID-10 sia. Tegar dalam badai dohot seksi sosial marumakkon pembagian sembako tu ruas HKBP Kebayoran Baru. Nasidai ma na terdampak virus COVID-10 sia. Pinangido tu ruas na mangkaperluhon, boima menghubungi situa sektor na masing-masing. Tuhat tama na mamasu-masu. Paonopon, pelantikan fungsionaris huria. Di hari Minggu tanggal 12 Juli 2020 pukul 8 wib di patupa huriata do pelantikan fungsionaris baru periode 2020-2024 asa fungsionaris na naing dilantikon naing baru dohot na lama patupahon serah terima hari Jumat tanggal 10 Juli 2020 pukul 10 sada wib maringanan di konsistori. Papituhon sermon sada di patupa huriata do sermon ama songon nasomal ima marhite Zoom manang online. Dua di hari Rabu tanggal 1 Juli 2020 pukul 10 tolu wib di patupa do sermon perempuan ni huriata marhite Zoom manang online. Pawaluhon pertangyangan sektor. Hari Senin tanggal 20 Juni 2020 pukul 10 pitu wib di patupa huriata do pertangyangan sektor Saroha marhite Zoom dohot YouTube. Nani hasuhuton ni Inang Letiana Tobing Boru Pasaribu, Inang Verba Tobing Boru Pasaribu, Inang Sihombing Boru Siburian, dohot Inang Rouli Pardede Boru Huta Soit. Pasiahon pembekalan guru sekolah minggu. Hari Sabtu tanggal 4 dohot 10 sada Juli 2020
naing patupau do pembekalan guru sekolah minggu secara live streaming. Dohot pembicara Christine Feld, psikolog dan penggiat di pelayanan anak. Dohot pendeta Sylvia Wiguno, dosen program SPDK STTB. Pasapuluhon seksi remaja. Sada nunga di patupa seksi remajai program We Talk Remaja Marhite Jum na didohoti 42 halak. 2. Sadarion Minggu tanggal 20 Juni 2020 program We Talk Remaja dohot tema Talk About Friendship atau disingkat BFF. Marhite Jum ima dimulai pukul 10 sada 30 wib ke kelas pitu. B. Pukul 10 tolu wib kelas walu. C. Pukul 10.30 wib kelas sia. D. Pukul 10.06 wib SMA. Pasapuluh sadahon pelean manang ucapan syukur marhite online. Mamuka mingguta sadarion dia karuas nihuria na naing pasahaton pelean manang nahobar tusi nunga boy tapasahat marhite OVO, GoPay, Dana dohot na asing. Pasapuluh duahon manang na parpudi. Akatiting naso nijahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songanima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Botima. ABG ma ende puji-pujian tu debata. Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Aku takut sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas,
Arende mahita sian buku ende nomor 137 ayat 1 2 aus tapu penguma peleta. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus tapasonang ma roha dot pikirata tajakon ma barita nauli di minggutta sadarion ima minggu na patuluhon dung trinitatis. Barita nauli dienet sian surat ni Apostol Paulus mendapat ton huriana di Kolose. Bindu tolu ayat 10 sahat 20 sada hujahama tuhita songonon didok disi. Hamu akapurupuan oloi hamu mahatani hamulian munabe songon natama di rohani Tuhani. Hamu akabawa haholongi hamu ma pardi hutamu nabe jala unang majuking hamu maradupon nasida. Hamu akadak danak sadok panguloi mahamu dinaturas muna. Aido di halomohon Tuhani. Hamu akamama unang gitali hamu akanakon muna asa unang madeli. Imanggo sahatna. Uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni halak batak tagan sosahat barita nauli konsep ni hatuaon manang kebahagiaan ima hamuraun hagabeun dot hasangapon dang disentuh dope disi esensi soal parumah tanggaon dang disentuh dope disi soal songot dia do
pangalaho manang maraduk pun seorang istri maraduk pun suaminya manang amata, dengan demikian sebaliknya songinang terhadap anak. Cara pandang ni halak batak na jolo tadi ngetuan akon hanya untuk dongan mangula patamba manang pabidakon hauma asa marhitisia ini dapat di papungu nang hamuraon jala penerus di aka generasi. Atong alani dung sahat barita nauli di tonga-tonga ni habata hota ay mangihut dotu si ragamnya kapasu-pasu lau sumarhitisia ni ma disodangi mahalak batak taringot tu nang ruhut ni parsaripeon. Uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus anggo lau marsaripe muradui. Ima holan dua halak sada bawa sada boru dungi mangulaun aka ulaun nadat marpesta selesai. Alai anggo mandalani ruhut parsaripioni itu bukan gampang. Karena harus terus belajar. Rumah tangga adalah rangkaian pelajaran yang tidak akan pernah selesai antara suami, istri, dan anak dan sebaliknya. Karena sepanjang hidup, sepanjang rumah tangga itu berlangsung, suami dan istri harus saling mengisi, saling memahami, dan saling memberikan hormat. Puasa, alam memang tidak ada manusia yang cocok dan pas bagaikan baut dan mur. Tidak ada. Karena pada dasarnya seorang wanita dan seorang pria itu dicipta berbeda. Dari bahan dasar yang berbeda. Asal ni hajol manon sarupa ima sian firdaus. Ale anggo bahan dasarnya itu berbeda. Anggo bawah ditoppa siat tano. Ale anggo borua siat kuli-huli dui. Jadi alani perlakuan terhadap yang keduanya, karakteristik kedua hal ini selalu akan berbeda. Alani bahasa asar rumah tangga itu harmonis dan tidak disharmonis, maka di mana disebut rumah tangga itu adalah rangkaian pelajaran yang tidak pernah selesai. Oleh sebab itu, bagaimana supaya rumah tangga itu berbahagia? Pertama adalah, hai istri, ima hamu aka burua, oloyaku homuma aka bawa munabe. Ternyata seorang pria, seorang suami membutuhkan penghormatan dan dia harus merasa dibutuhkan. Ini konsep Alkitab. Jadi untuk memasuki seorang wanita, untuk memasuki seorang pria, untuk hidup di dalam dunia seorang pria, dia harus mampu memberikan penghargaan. Bahwa suaminya itu sangat berharga bagi dia, bahwa suaminya itu adalah sosok yang harus dia hormati. Dan untuk itu dia harus mau taat padanya. Lalu bagaimana seorang istri? Apakah hanya seorang pria yang harus dihormati dan dihargai? Tidak. Seorang istri, seorang wanita, dia hanya akan mau mentaati dan mau menghargai apabila dia benar-benar dimaklumi dan dicintai. Seorang wanita sangat membutuhkan perhatian dan kasih sayang. Nah, lalu untuk melakukan kedua hal ini, di sini kita tidak pernah mempunyai satu rumusan yang tepat. Hanya dengan meminta pertolongan Roh Kudus kita akan mampu melakukannya. Boha, kenapa? Karena situasi setiap hari nggak pernah ada yang sama yang kita hadapi. Dekya dong situasi sarupa natadopi ganupari. Karena selalu akan berubah dan berubah dan berubah. Karena manusia tidak pernah tidak berubah. Dia harus menyesuaikan diri dengan keadaan apa yang dia hadapi. Alanima, ganup bawa, ganup istri, nang parsoduk bolon. Harus senantiasa mau untuk tetap belajar dan belajar. Karena apa?
sekarang suaminya bisa mungkin baik, mungkin dalam waktu 2 atau 3 jam ke depan tiba-tiba bisa beringas, lalu cari tahu ada apa. Kan begitu. Nah, di sanalah ada komunikasi. Sehingga tidak hanya seorang istri yang taat, maka seorang suami juga harus taat. Lalu apa kuncinya? Rumah tangga. Nah, ikon benot ta uluan di si adalah debata. Itu asa sejak awal Joshua mengatakan, anggo au dongaku sajabu ikon Jahobado oloan nami. Kalau aku dan seisi rumahku, kami hendak tunduk dan taat menyembah kepada Allah. Maka kunci dari keberhasilan atau kebahagiaan dari satu rumah tangga, tidak ada yang lain. Jangan takut, jangan mencari teori yang lain-lain. Alkitab mengatakan, jadikan Kristus sebagai kepala rumah tangga, maka taatlah kepada Dia. Jadi tidak hanya seorang wanita yang taat, atau tidak hanya seorang suami yang taat. Kedua, belah pihak haruslah menjadi sosok yang taat kepada Tuhan. Ikon uluata do debata, ikon mangolo do hita di bagasan panugu-nuguan ni tot dini debata, di sima hita gabe ama namar sahala, na layak dihormati dan diakui oleh suaminya. Ama namar sahala, ama na uduk tu debata, ama na hot sobuba-uba di pardalanan parsaripionnya. Seorang suami yang tunduk dan taat kepada Tuhan, dia pasti seorang suami yang setia. Dia pasti suami yang mau memberikan perlindungan dan memberikan perhatian, cinta dan kasih sayang yang utuh kepada istri dan rumah tangganya. Seorang istri, saada parsoduk bolon, saada borua, na uduk tu panugu-nuguon ni debata, dia pasti seorang istri yang tidak mau menyeleweng. Ya kan? Seorang istri yang takut akan Tuhan dan taat pada Tuhan, pasti dia bukan istri yang mau menyeleweng. Pasti dia bukan istri yang mau berzina. Pastilah seorang istri naolo mangalian sangap di natorasna, di suaminya, di sparsinodukna. Alani gabe disima jupwa keselarasan dalam rumah tangga, maka gabe pasangan nama biar mida Jahoba mahamu, gabe malim nadinggan matok kamu tuaka anakon. Itu. Jadi seorang suami, seorang istri yang takut akan Tuhan, dia akan menjadi imam yang baik bagi anaknya. Ianakon na memiliki orang tua na taat jala uduk tu debata, maka dia akan menjadi anak yang beriman, yang memberikan hormat juga pada orang tuanya. Atong ado si kama barbar benna olo gabi rumah tangga olo putar. Ado si kama barbar benna olo gabi akayanakon gabi masuk tu geng motor, tu narkoba dan lain sebagainya. Di sini yang mau kita lihat imam. Mungkin perjalanan parsaripiota harus kita koreksi. Beta nasoduk behita tu debata. Beta nagabe holan pikirat tasadiri ruta pangasahon di bagasan perdalanan parsaripioni. Apalagi di tengah-tengah pandemi sonari dibutuhkan ketaatan. Dan holan taat tu debata. Taat tu panggonggomi namar sahala. Ai debatado na pabangkit to nakapanggongomi jala kekuasaan na sida nasiat debatado. Nunga diaturhon tutunga-tungata. Asa mangolu manuai kita di hasomalan na baru. Terjemahan ni akan new normal na ditadukoni adalah makasomalhon hasomalon jala makanguluhon hasomalon na baru. Na baru. Ahamai. Aturan na salilingon dang marmasker hita ikon marmasker. Aturan na salilingon dang ringgas hita manuci tangan ikut cuciot tadu tangan ta. Asa buah asa dawa kabudil.
unang kita menantang maut. Aidang di halomohon debata orang yang beriman dengan si Panggaron. Boido ta ide dia ke YouTube sonari, di mana itu corona supaya saya isap. Nggak benar, nggak perlu seperti itu. Karena Tuhan memberikan tuhita kapamikirion dan pengertian jala hikmat. Asa molo adong dijolo aka parmaraan nasana berhikmat ikon sojo ibana sejenak di jolo selesai parmarani baru ikon mardalan ibana muse. Jadi orang yang tidak berhikmat ketika di depannya ada musibah atau bencana atau maut mengancam, lalu dia datang petentengan dia juga akan selesai dengan akan terkena musibah itu. Orang beriman tidak boleh seperti itu. Jadi neng tahanguluon aka hasomalan na baru ima ketertiban. Nunga ikon dalam tertib beta ngasalilingon hita. Mulai kurang tertib di bagasan parsobota tu di bata. Songonido nang hamu aka manami inanami na martangiang manang na beribadah waeng di tonga-tonga ni bagas. Kusapahami mahamu nuaing, hujo kami matu tonga-tonga muna. Jadilah istri, jadilah suami yang takut dan taat pada Tuhan. Orang yang takut dan taat pada Tuhan pasti dia memikirkan yang baik. Orang yang takut dan taat kepada Tuhan dia akan memiliki anak-anak yang beriman. Alani dang gitalamu beaka anakomu, dang bayonomu be kesal manang muruk aka inata. Dang bayonomu be kesal manang muruk aka amata. Alaboha, ai Tuhan Yesus gabe ulu ditongani rumah tangga muna. Laus maritisiani disido hamu marpar sauran. Kunci kebahagiaan rumah tangga hanya satu. Tunduk dan taat pada Tuhan. Kunci asa bui hita mamulus galugbang ni bodil on satu. Tunduk dan taat tu debata dungi tunduk dan taat mah tu hasomalan nai baru. Naung diajar hon tu tonga-tongata. Molo sorikot aka kerumunan-kerumunan. Saya marhua hita berkerumun. Molo suapa larikot hita lau tuduru tu luar ni jabu. Marhua kita keluar. Mari kita saling memberkati. Mari kita saling menjaga. Dina dijaga hodirim, mamasu-masu dongat doho disi. Mangalian berkat doho tua kadongan. Asa unang tertular. Atong urian ni Tuhan Yesus Kristus tasipulhon batur puk tahun. Jamita sadarion. Topik di hita ima pajongjokon bagas na martua. Alani konsep ni hal tuaon, konsep kebahagiaan bukan lagi soal harta, soal keturunan, soal pangkat. Alai hauduhon tu debata. Suami dan istri yang tunduk dan taat pada Tuhan pastilah akan memiliki rumah tangga yang bahagia. Bukan soal banyaknya hartanya. Anak yang beriman, yang memiliki orang tua, yang tunduk dan taat pada Tuhan, maka anak ini akan anak yang beriman, yang bisa menghormati orang tuanya dan mengabdi kepada nusa bangsa, terlebih kepada Tuhannya. Napatuluhon, kuncinyon sude ima, uduk mahamu, tu debata. Kunci lau mamulus bodilon udukma tu aturan naung di pasahat tu tonga-tongata. Alani selamat hari Minggu, selamat memiliki rumah tangga yang berbahagia. Songoninang kamu namar minggu nuang di tongani bagasmu, tersenyumlah, berbahagialah, karena sejak sekarang kita semakin mengetahui hanya dengan ketaatan kepada Tuhan rumah tanggamu selamat menjadi rumah tangga yang bahagia. Hanya dengan ketaatan pada aturan maka kita akan bisa melewati musibah ini.
Tuhan Yesus memasuk-masuk hamu sudik. Nah di tonga-tonga di bagas juron, songonima nak kamu, nah di namar minggu nuaing di tonga-tonga ni bagas tabi. Martua mahamu, bagas tai boy gabi, langgatan panombaun tu di bata. Amin. Hupuji hupasangat hami mahuali amang pardingkan basa. Nunga di dongani ho hami. Jala di paboto hoko tu hami. Ahado dalan na asa gabi rumah tangga natama rumah tangga nami. Asa gabi anak kon natama anak kon nami. Kalau sada dua Tuhan. Uduk kami di padugu-dugomu. Uduk kami di barita nauli napi nasahati. Dan soal sinamot be nuaing. Alai songo dia do parbu ini haporsion nami. Lalu si nama dugu kami lau pasahatun parsombon nami tuho. Lalu si dalan nami lau pasahatun pilihan nami nagabe uap na hukus dia do pamuna badiai. Atau ngali Tuhan. Saya pasu-pasu sudah ruas ni huriamon. Asa gabe aman amar sahala. Ina namar sahala. Di tonga-tonga di rumah tangga nang dijolo ni anak konna. Asa sudia ka anak konna mitong gabe anak kon na uduk tu adu pamu na badie. Dan gitalonnya ka amana uduk tu di batabi anak konna. Dan gabe gitalonnya ka ina bi anak konna. Aka ala nunga olo ibana mangulu di bagasan panugunugomu. Asima roham hutangnya kok kami do ruas ni huriam. Na tongon marulang tahun di bagasan mingguon. Ulang tahun hatu tugu nang ulang tahun parsaripeon. Pasu-pasu nasida sa tong las rohana. Jala saya tong diingot. Marsomba tu adu pamu nabadi mandok moliate tu adu pamu. Hutangnya kok kami akai anak kon nami nanaeng. Ujian memasuki perguruan tinggi negeri. Parsalai nasida le Tuhan Leon ma. Hapistaran dot bisuk nasiako. Asa taluk nasida. Tarjalo gabe peserta didik di aka perguruan tinggi na di halo mohon nasida. Suang songoni na di bagasan parsahiton. Saya homale Tuhan na mandungani na masu nasida. Asa toktong di bagasan tikina jopok. Taruli nasida di haki pason nasian ho. Amang pardengan basa asima roham. Jalo mapar sombon namion. Bayan uap na hukus dia rupamu na badiyay. Di bagasan Yesus martangnya kami. Amin. Tapuji ma tuhatai marini maita laos tapasahat ma piliata. Suang songoni na kamuna uriana di tongan di bagas. Tong maita taparadi ma nang parso. Paridiota parsobata nang piliata di bagasan las niroha mida tuaning. Jong mom.
tatangyakon ma pilihat tahun, martang yang mahita, ali di batama namin na di Banua Gicang, hodo haruron ni salut silinlir na dinggan, dot na sauli basa na maliutus. Upasat hami masyan na nilihon mito hami pilihan na mituho. Say jalo may gabe uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parasya kami pilihanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibo. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutada hami gorang ni silinlir mi di hami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gicang, say pinarbadi amakuarmo. Say Roma harajan. Say saud malomoni roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu. Di sodak ke Tuhan di batama buhina tuho jala si marwana biraho. Di dopak kon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tu tondi munabi. Amin. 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 Udul majoham. Huriani Tuhan Yesus, kami parhobas di huriata, pasahaton tabi dot horas-horas tu hita sudi. Selamat hari Minggu, horas madihamu. Udul mahamu, parhalulut taman mengatur parkaluar tate.
Tuhan.